Verdaderamente nos ta di mainta caba aki den e Parlamento tratando e Ley Landsverordening Instelling Ministeries, pues e reparticion di diensten di departamento di areanan di maneho bou di cada ministerio. Y locual bo bisa inicialmente djis ki mi ta bin riba dje bek, pero berdad bo ta tin un Conseho di Raad van Advies cu nos ta nos Hoge College van Staat. Ora bo lesa e conseho ey e ta devastador pa locual avp Futuro a representa, el a hasta bisa Parlamento pa no mand'é Parlamento y Parlamento boso no aprob'é n'e manera aki. El a cuestiona nan masha hopi eficiencia y coherencia, e manera cu nan a parti e areanan di maneho bou di cada cartera no ta cumpli tampoco cu ley, ta tin un artikel ocho den cu nan kier a bin cu via landsbesluit nan mes durante gobernacion por keda cambia esaki. Awor nos a skucha Mike den su kontesta ku ta saka e artíkulo ocho afó ku Raad van Advies a bati riba nan dede ku ta kontra konstitushon, pero tin diferente otro aspekto mas ku nan a konsehá no manda e koki parlamento, boso bai bèk mesa, bai renegoshá i herzien esaki, kual nan no a hasi, nan ta djis bulldoze esaki i pa splika bon tin un dictum, bo tin dictum uno te ku sinku, esaki drenta ku dictum kuater, dictum kuater eigenlijk si bo bisa bo ora bo ta bai skol bo tin ein tot en met tien. Ta un un twee, bai un diepe onvoldoende pa locual cu bo a trece parlamento awe.